esimeseks sooviks või eesmärgiks ei olnud sugugi see, et võt, ma teen nüüd mingisuguse silba meetodi, üle kogu maailma läheb see laiali ja raha tuleb. Esimeseks sooviks oli see, et tema lapsed saaksid koolis kergemini hakkama. Ta hakkas tegema tööd oma lastega, ta oli 10 last, tööpõld, suur ja lai. Et kui naine jälle nägi, et Jose läks ühe oma lastega kuskile sinna kuskile ruumi, siis ta alati mõtles, et huvitav, mis seal nüüd see koht siis välja tuleb. Aga miks ta hakkas siis kõigepealt uurima? Sest ta tahtis, et tema lapsed ei peaks ninda palju vaeva nägema, kui tema seda tegi. Nad õpiksid kiiremini, leiaksid oma probleemidele kiiremaid lahedusi ja oleksid ka tervemad. Ja tema lemmik uurimisobjektideks, et seda silmameetodi kokku panna, olid geeniused, siis teda huvitas hüpnoos ja jooga. Need olid need põhikomponendid silmameetodile. Geeniused. Ta uuris geeniuste elulugusid ja ta vaatas, et kuidas nemad tulid oma headele mõtetele. Millistes olekutes nad olid? Ja ta pani tähele, et väga paljudel geeniustel tulid head mõtted ideed pähe siis, kui nad olid kuskil unelemas, unistamas. Nad olid une järkvel oleku vahel. Kui Einstein pani tähele, et tihti ta tuli tal head mõtted pähe siis, kui ta oli just magama jäämas. Ja kui ta siis mõtles, et okei, hommikul hakkab selle nimel tegutsema, siis tihti oli hommikuks asi meeles läinud. Ja see tekitas tal parajalt meeleäärmi. Oli hea idee, aga läks vett vedama. Siis ta mõtles, kui on probleem, siis on ju vaja seda kuidagi lahendada. Ta istus, mõtles, et istudes ikka magama ei jää. Sulges silmad, nii oli palju parem asja üle mõtelda. Mõttes, mingi asja üle. Tuli idee, tegi silmad lahti, hakkas tegutsema. Ühel hetkel oli ta nõnda osav, et ta õppis ka istudes magama jääma. Jälle probleem. Võttis endale kätte, kuulikese järgmisena, istus laua äärde, pani silmad kinni ja hakkas asja üle mõtlema. Kui ta hakkas magama jääma, siis lihased lõdvenevad ja see kuulike kukkus laua peale, säratas üles. Võtis kätte, hakkas edasi mõtlema. Ta tegi seda nii kaua, kuni ta leidis oma küsimusele vastuse. Ehk mida ta tegi, ta hoidis ennast teadlikult unejärkvel oleku vahel. Ja seda sama olid leidnud erinevad geeniused, erinevad leiutajad. Et nad olid leidnud oma mooduse, kuidas hoida ennast une järkvel oleku vahel. Ja Jose Silva hakkas otsima moodus, kuidas inimene saaks samamoodi minna teadlikult sinna une järkvel oleku vahelisse seisundisse, kus aju töötab natuke teismoodi, kohe räägin sellest pikemalt, ilma, et inimene jääks magama. Kui ma enne mainisin hüpnoosi, siis viiakse ka inimese aju sellises teistsuguses seisundisse. Ta oli ise väga hea hüpnotisöör. Kuid hüpnoos oli tema jaoks selline piiratud alla tolla ajal. Alati oli vaja teist inimest, kes viiks hüpnotiseeritava teadusseisundisse, teeks seal alateaduse tasandil teatud muudatused ja pärast tooks ta välja. Hüpnoosiga saab väga palju kasu, et eriti mis igased alateaduslikud hirmud ja nii edasi. Lihtsalt aju ümber programmeerida. Hüpnoosis saab inimene ligi oma alateadusele. Ja alateadus saab ümber programmeerida väga hästi. Silo kursul me õpime, kuidas seda ise teha, ilma teise abita. Ja Jose siis hakkas ka otsima moodus, kuidas iga inimene saab minna sellises teissukses seisundisse ilma teise abita. Et tegelikult on ta ise ka ütelnud, et Silva meetodi vanemateks on hüpnoos ja jooga. Ja kokku oli laps Silva meetod. Need uuringud, mida Jose Silva omal ajal tegi, need uuringud teevad ka tegelikult tänapäeva teadlased. Lihtsalt tehnika on nõnda palju arenenud, et osatakse hästi palju ka ära selgitada. Sellised asju, mida Jose Silva algul ei osanud selgitada. Näiteks oli see, et inimese aju päeva erinevates situatsioonides töötab erinevalt. Oma uuringute tulemusena pani Jose Silva kokku aju arenguskaala.
See tegelikult näitab ka ühtlasi aju arengut evolutsiooni käigus. Ja need on jaotatud erinevates sektsioonideks, beta, alfa, teta ja delta tasandid. Need numbrid siin näitavad aju töökiirust, võiks nii ütelda. Kui sa tahad vaadata, kuidas su süda töötab, paned käe pulsi peale, süda lööb sul teatud kordi minutis. Südame uuringutes, kes on käinud, elektrokardiograaf näitab ära, kas kõik on täpselt nii kui peab. Kui on südame arütma, kohe on. Aju töötab meil palju kiiremini. Aju mõdetakse võngetega sekundis. Aju uuringutes elektroentsefalograaf näitab ära siis sinu ajutööd. Ja teadlased vaadanud, et aju toodab iga hetk nõrka elektrivoolu, mida on siis võimalik mõõta vahelduvate tuksetena. Ja teadlased on isegi ütlenud, et kui kõik keha toimingud välja lülitada, no, mis praktikas on küll võimatu, aga kui kõik keha toimingud välja lülitada, siis võiks inimese aju põlema panna ühe 40 wattis elektripirni. Nõnda palju toimub inimese ajus säppimist, pidevalt elektrit. Ja seda siis elektrinsefalograaf registreeribki. Kui aju töötab erinevates päevasituatsioonides erinevalt. Kui sina praegu jälgid, oled täiskasvanu, jälgid lahtiste silmadega ja sa oled kaine, siis praeguses situatsioonis sinu aju töötab umbes 20-21 võnget sekundis. Teada, see nimetavad seda beta sagedaseks. See on ala, kus on domineerivaks on inimese vasak aju poolkera üldjuhul. Me oleme seotud siin erinevate aistingutega ja oleme seotud aja ja ruumiga. Kui sina tulid töölt, koolist, tulid siia, läbisid teatud vahema, läks teatud aeg. Siia kuulub tegutsemine füüsilises maailmas. Vasak aju poolkera on see selle ala. Kui inimene läheb õhtul magama, siis ajuvõnked aeglustuvad. Kõige sügavam ajuvõngete sagedus, delta sagedus, see on sügav unenägudeta, uni kuulub siia. Siia kuulub ka selline ala, kui sa näiteks, kui sa sünnid või kui inimene sureb, siis aju läheb ka sinna delta sagedusele. Kui inimene kaotab teaduse. Need numbrid siin ühtlasi näitavad ka inimese vanust. Vast sündinu kuni umbes kolmanda, neljanda eluaastani valitsevaks ajuvõngete sageduseks on delta sagedus. Selles vanuses laps vast sündinu hästi palju magab. Ja mis moodi tema seda maailma tajub? See meie keha, see meie aju, siin on meie meel. Mis moodi tema tajub seda maailma, seda füüsilist maailma? Ei tea. Mis moodi tajub inimene maailma siis, kui ta sureb? Jällegi me ei tea. Et sellest teatakse hästi vähe sellest delta sagedusest. Ja mida on küll avastatud on see, et delta sagedusel toimub inimesel rakkude uuenemine. Sõna otses mõttes, kahe aasta pärast oled sa täielikult uus inimene. Sest iga kahe aasta tagant kõik keha rakkud uuenevad. Mõningate organite rakkud uuenevad 3 päevaga. Mõningate organitega läheb mõned kuud aega. Luud kasvavad ju kokku näiteks poole aastaga. Kui silma operatsioon on inimesel tehtud laseriga, siis peale 2-3 päeva on juba kõik silma rakud uuenud ja on terveks saanud need armid. Delta sagedusel toimub siis rakkude uuenemine. Kui keegi küsib minu vanust, siis mina olen maksimum 2 aastane.